Austatud Tiiu, head kolleegid, sõbrad, keeluvilised. Ma räägin nüüd millestki käegakasutavast. Tegelikult ei ole vist käegakasutav, aga virtuaalselt vähemasti. Et mul on hea meel esitleda tööd, mille kollektiiv on saanud valmis. Parandan, ei ole valmis saanud, sest see ei saagi valmis. Mille nimi on siis Eki Teatmik. Te näete vist avalehti, jah. Nii, et see sisukorda ma räägin natukene eelloost ja sellest, kus Teatmik meie arusaamise järgi selles infosüsteemis paikneb. Natuke paar sõnaga sellest foonist, millega me tegeleme. Ja siis tutvustan sisu, natukene statistikat, räägin keelenõuvakast ja lõpus ka siis, mis saab edasi. Ja siin on siis selle Teatmiku niisugune lihtne aadress, mida saab hästi meelde jätta ja mis praegu õnneks toimib. Et selle toimimisega on olnud tegemist, aga ta on praegu toimima saadud. Ja siin on nüüd üks pilt sellest Teatmikust, mis mul eile õnnestus tabada, sest Teatmik muutis oma vormi, kadus, peitis ennast ja tegi igasugused tükke, nii nagu ikka enne valmimist. Ja see ei ole päris lõplik pilt, nagu mida te siin näete. Siin puudub üks autor ja siin on nooled natuke teissugused, aga ta on põhimõtteliselt oma sisult olemas. Et kuidas selline Teatmik alguse sai? Selle eellugu on siis niisugune, et kui ühel etapil, kui sai valmis õigekeelsus sõnaraamat, siis me planeerisime sinna kõrvale käsiraamatut. Ehk siis midagi sellist, mis võtaks kokku kõik see, mis ei ole sõnaline sõnaraamatu info, vaid on kõik muu, mis puudutab keelenõuandeid ja soovitusi ja kõike seda. See on siis nii-öelda mineviku plaan ja see oli algselt kolmes osas. Meil oli siis kavas õigekiri, keelenõuanded ja keelekorralduse alusteksti. Me mõtlesime ka sinna panna selliseid tekste, mis on nii-öelda krestomaatilised. Sellest tööst sai 2019. aastal valmis õigekirja osa. Ja siis ta jäi nagu mõneks saaks ootele. Ja edaspidi me tegime plaane selle jätkamiseks ja kasutasime näiteks nime keelenõuande e-teatmik, millest lõpuks sai siis Eki Teatmik. Aga heal lapsel on mitu nime ja seal hulgas on kasutatud ka keeleviki 1 ja keeleviki 2 ja mitmesuguseid muid nimetusi. Praegune pealkiri on siis Eki Teatmik, nii nagu ma teile näitasin. Ja väikse alapealkirjana Eesti õigekeelsus käsiraamat. See hõlmab ka seda 2019. aastal ilmunud õigekirja osa. Ehk siis need põhimõtteliselt moodustavad ühe terviku ja nad saavad ka tehniliselt üks kunagi kokku ühte keskkonda. Praegu nad on veel lahutatud kahes eri keskkonnas. Nii et siin on see töökäivitus ka 2021. aastal. Ja meil algul oli üks teine niisugune tarkvara platvorm, aga me kolisime üle üsna pea teise, siis üsna tuntud keskkonda, kus said asjad paremini korda. Nii, et see on siis selline eellugu ja räägiks siis sellest, et praegu see arusaama kohaselt on meil siis nii, et me võtame seda tervikuna kui keeleinfoteenust, mille olla kuuluvad siis laias mõttes kõik sõnaraamatud, keelenõuanded, teavematerjalid ja kõik muu hea ja ka tark, mis meil pakkuda on. Me oleme seda kavandanud niimoodi, et meil on siis nii-öelda ühe akna põhimõte, mille võiks ka kokku kirjutada, kus on siis see mõte, et kogu tänapäeva keele info, ütleme esialgu, saaks tulla ühest kohast. See tehniliselt ei ole veel teostatud, aga sinna suunas me liigume. Üks aken, kaks lähenemisviisi, sõnaotsing ja teemaotsing. Sõnaotsing siis võtaks ette sõnaveebi rikkused ja teemaotsing, ehk siis tekstiline info võtaks ette teatmiku ja kui see saaks ühe otsinguga kätte, siis oleks see väga hea, vähemasti meie arvates. Aga kasutajad, ma loodan, tunnevad sellest ka kasu. Ja Eki Teatmiku lühi niisugune iseloomustus ongi, et on pidevalt ajakohastatav kogumik, sellepärast ta ei saagi kunagi valmis. Selgitusi, soovitusi, teabematerjale ja kõike muud. Aga natuke ka sellest foonist, mille taustal me seda keeleinfosüsteemi arendame ja
Me oleme läbinud ka vastava avaliku teenuse arendamise programmi kursuse, mis kestis pool aastat ja kus me püüdsime selgust saada, mida me siis ikkagi inimestele pakume, aga siis räägiks paar sõna sellest keelekorralduse taustast, ehk siis nagu te aru saate, keelekorraldus on pidevalt arenev protsess ja ta areneb üha edasi, et meil on siis praegu käsil mingis mõttes uue keelearenduse käsiraamatu koostamine, sellega tegelevad mitmed huvilised Tartu Ülikoolist ja Eesti Keele Instituudist ja võiks ka, võib-olla ka mujalt võiksid tegeleda. Aga et kui püüaks sõnastada seda keelearenduse terminit, et siis eeskätt on oluline see, et ta tugineb teaduslikele tulemustele, ehk uurimustele. Ta liigub sellise deskriptiivse või kasutuspõhise keelearenduse poole, siin on jäänud vana sõnastus. Ta üritab rohkem leida põhimõtteid ja vähem niisuguseid, mis üksik juhtumid, mida peaks meelde jätma. Ja ta lähtub ka teadmisest, et keelekasutus saab üsna vähe normida, ehk siis praktiliselt saame piirduda ortograafia ja morfoloogiaga. Ja eeskätt muidugi ta austab keelekasutaja valiku vabadusi. Ja eile õhtul sündis ka selline definitsioon, mille ma nüüd ette loen, kuna see on mul mobiilis, siis ma loodan, et see toimib. Keelearendus on teaduspõhine kaasaitamine keele loomulikule arengule, et edendada mõtteselgust, väljendusrikkust ja eesti keele mainet. Et see on niisugune praegune töödefinitsioon, mida saab siis arvustada. Ja see paikneb selle teadmiku KKK rubriigis, kus on siis keelekorralduse teisenemine üks artikkel. Nii et sinna selliseid asju hakkab ka kogunema. Aga ma räägin nüüd siis natukene sellest teadmiku sisust. Ehk siis selles on peatükid jagatud niisugusteks suurteks teemadeks, nagu õigekiri, sõna, termin, nimi, lause ja tekst ja siis see KKK. See õigekirja osa tegelikult sisaldab 2019. aastal ilmunud teksti, mis paikneb eraldi aadressil, aga ta on siis nii-öelda virtuaalselt integreeritud vähemasti sinna selle esimese peatükki alla. Kõige rohkem on läbitöötatud sõnarubriik, kus on siis veel omakorda alamkaustat sõnamoodustus, kus on siis näiteks juttu liitsõnadest ja tuletistest. Selle osa on enamasti kirjutanud Maire ja natuke Sirje. Et seal on siis õpetusi selle kohta, kas täiend osa on siis nimetavaline või omastavaline, mitmesugused muud liitsõnad tüübid, käänamised muuhulgas ja palju muud. Seal siis sõnavalik on võib-olla praegu vähese sisuga, aga siis on ka tähenduste rubriik on kirjutatud juba mitu artiklit kokku. Eraldi on veel võõrsõnad välja toodud ja uued sõnad. Termini peatükki me lõime jälle Silli aegu ja seal on siis umbes 5 artiklit praegu seal selle sissejuhatava tekstina antud. Siis on nime peatükk, kus on 2 suuremat alajaotust, on Eesti nimed ja võõrnimed. Nendest siis võõrnimed on natukene põhjalikumalt ette võetud ja Eesti nimed osa praegu veel kestab koostamine. Lause peatükkis on siis sihitisest ja ühildumisest juttu, aga see osa on ka veel tegelikult väga algusjärgus ja nii samuti on ka teksti peatükk üsna algusjärgus, et sellele me püüame siis pühenduda edaspidi. Seal on selge keele osa natukene juba seletatud. Ja KKK on siis vastused EKIT ja keelekorraldus puudutavatele küsimustele. Et selles teatmikus ei ole üksnes mitte ainult õpetused, vaid seal on ka palju sellist entsüklopeedilist infot, ehk siis teatmelist materjali. Seal on näiteks ülevaade toimunud sõnavõistlustest, see on siis peatükki all uued sõnad. Ja need ülevaated on teinud siis Maire põhiliselt või ainult tegelikult. Siis on üsna võib-olla kasulik on saada ülevaade korraga võki ja emakeelse eesti keeletoimkonna otsustest niisugusel kronoloogilisel kujul. Ja see on peatükis, mis on muutunud. Edasi on siis erikeelte nimede juhiseid, kus on umbes 70 keele või piirkonna nimede kirjutamise, hääldamise reeglid ja näpunäited ning isiku ja kohanimede iseloomustamise peatükid.
ja see on siis peatükkial nimi. Veel on ka seal tähe tabelid, aga see on väga algusjärgus, et seal on mõned üksikud tabelid praegu. Nii et on seal siis nii entsüklopeedilist, ütleme, Wikipedia sarnast materjali kui ka muud. Ja seal on ka natukene selliseid poleemilisemaid artikleid, mis võib-olla püüavad mõnda asja kuidagi liht lugeja jaoks selgitada. Nii, statistika on praegu selline, et eilse seisuga oli 204 artiklit. See ei ole palju, aga see ei ole ka vähe. Et selles mõttes artikkel on päris pikk ja mõnikord väga põhjalik ja viidetega. Ta on mõeldud muidugi niisugusele keskmisele keelehuvilisele lugejale. Ja kui te vaatate kategooriate kaupa, siis seal ongi need entsüklopeedilised jaotised on kõige rohkem esil ja siis on liitsõnade peatükk, mis on siis ka rohkem läbitöötatud. Ja siin all on ka siis autorite loetelu. Ja nõnda on see siis päris kollektiivseks tööks saanud. Et selle kallal töötab siis tegelikult põhiliselt tänapäeva eesti keele osakond. Siis üks asi, mis on nüüd sellega koos, on siis keelenuvak, mis on nüüd siis uuenenud kujul avaldatud keele või selle eki teatmiku juures. Ja selle kontseptsioon on natukene teine kui senine keelenuvak oli, et ta annab siis eeskätt vastuseid korduma kippuvatele keelenuküsimustele umbes selles stiilis, et on küsimus ja vastus ja näited plus siis viide artiklile, kus saab lugeda pikemalt mingi nähtuse või küsimuse kohta. Ta oluline erinevus vanast on ka see, et ta ei dubleeri seda infot, mis võiks olla sõnaveebis või mis võiks olla teatmikus. Ta võib olla küll nii-öelda sillaks mõnele teemale, ehk siis näiteks võib viidata teatmiku artiklile küll, aga sellisel juhul on ta lihtsalt korduma kippuv küsimus. Ja üritab siis olla ka selline mitte õpetaja, vaid informeerija, ehk siis kasutaja saab ise oma valiku teha selle faktide põhjal, mis tal on esitatud. Meil oli selle vana keelenuvaga ümber arutelu, et mis me sellega teeme, et kas me saame seda uuendada, aga see maht oli meie jaoks liiga suur. See oli 7500 kirjet. Ja seda kõike üle vaadata tundus meile võimatu, nii et sellepärast me otsustasime teha täiesti uue keelenuvaka. Nii et kui nüüd vaadata seda, et kuidas seal EKI teatmikus navigeerida, ma korraks toon selle pildi veel edasi, et siin põhimõtteliselt saab mingi teema kätte kõige lihtsam on otsinguga sealt teatmiku otsingu aknast. Kus juurest otsib nii, et otsib kõigepealt pealkirjadest, siis peaks otsima nendest siltidest või märksõnadest ja siis muust tekstist, nii et ta saab siis kõige tähtsamad asjad loodetavasti enne. Et ma ei hakanud täna siin seda otsõjandust igaks juhuks proovima, aga seda te saate katsetada iga hetk. Ja teine võimalus on vaadata siis siin süstemaatilises kataloogis ringi mõne teema, alateema juurde ja seal näha siis neid artikled, mis sinna on kirjutatud, et niisugused kaks võimalikku navigeerimisviisi siin on. Et siis on küsimus, mis saab edasi. Koostamine jätkub. Ja meil on ka see mõte, et artikleid saab ka nii-öelda soovida meilt, ehk siis öelda meile, et seda teemat tuleks lähemalt käsitleda. Ja me püüame siis arendada seda ühe akna teenust, ehk siis kui meil tekib kunagi siis uus koduleht, et siis me saame selles juba seda asja katsetama, et kuidas on siis selle ühe otsingu süsteemi rakendus. Ja me muidugi hakkame linkima seda nüüd sõnaveebi artiklitega, kui see võimalus vähegi tekib, et siis on võimalik näiteks sõnaveebi mingist või ühend sõnastiku mingist artiklist panna link teatud tüüpidele, mis on lähemalt lahti seletatud teatmiku artiklina näol. Ja siis on ka see mõte muidugi, et keeleabi leht, mis meil on praegu niisuguses ülemineku järgus ja ta on äsja uuenenud, et seda me põhimõtteliselt püüame siis integreerida sinna teatmiku struktuuri nii palju kui võimalik, et siis saab edaspidi see nii-öelda selleks avalehks. Ja muidugi on seal hästi palju tehnilist arendamist, nagu te võib-olla märganud olete, et kõik asjad ei toimi rahuldavalt veel,
aga meil tundus lihtsalt, et me selle avaldamisega ei pea enam ootama, sest et seal on juba väga palju sellist asja, mis inimestel on ehk kasulik teada ja lugeda. Nii et selline on siis selline lühike ülevaade sellest teadmikust, siis edasi järgnevad tänuavaldused. Töö on ikkagi tehtud ja suur töö on tehtud. Ma tänan kõigepealt Margitit, kes on valmis olnud kuni hiliste öötundideni arutama teadmiku teemasid, on teinud kaugelt rohkem kui siin tekstidest välja paistab, ta on toimetanud ja suhelnud autoritega ja kõike muud teinud, nii et suur tänu Margitile. Siis tänan Mairet, kes on kui nimede teema väljajate, kes on kõige rohkem artikleid kirjutanud ja kõige rohkem vaeva näinud selle sisu poolega, mis suur tänu Mairele. Siis tahan tänada Liidiat, kes on võtnud enda oleks keelenu vakka eest hoolitsemise, selle sisu ja kõige muu järelevalvamise, nii et suur tänu Liidiale. Tahan tänada ka Reigot, kellel on palju küsimusi olnud, aga kes on meie tehnilise poole arendaja, ehk siis tema on kujundanud selle teadmiku välimuse ja kõik need ilusad otsimisvõimalused ja muud asjad, mis seal juures on. Nii et suur tänu ka Reigole. Ja siis tahan tänada kõiki ülejäänud autoreid ja teisi, kes on osalised olnud Üllet, Katrinit, Katret, Tiinat, Sirjat, Tiinat, Arvit ja Marit, kes on autorid, siis eraldi veel tahaksin tänada Maria Vaba, kes on olnud viimases etapis selle tööks tehnilise poole juht. Arvit tahan ka tänada sellest, et ta mõtles välja WordPressis selle süsteemi kohanduse ja aitas esial kui selle sisse elada sellesse süsteemi. Nii et suur tänu neile kõigile ja peab siis head kasutamist. Nüüd saime ülevaate meie värskes teki teadmikust ja saime teada, et see ei ole valmis ja võib-olla saagi valmis, aga seal on juba väga palju väärtuslikku infot, mida saab kohe kasutama hakata ja mida tegelikult juba mõned teavad ja kasutavadki ka väljaspool meie maja, nii et julgustame kõiki. Ja vaatan, et meil on veebiteel saabunud üks küsimus. Rutt Mägi küsib, kas praegune keelenõu vakk kaob ära või saab seda jätkuvalt kasutada? See, ta mõtleb ilmselt vana keelenõu vakka, mis hetkel ei ole kätte saadav. Ehk siis, kui me nüüd selle uue keelenõu vakka oleme välja panud, siis me arutasime seda küsimust ka ja meile tundus, et ja peale jäi see seisukoht, et see vana keelenõu vakka siiski nii palju eksitav. Et kui seda on huvi ja vajadus kasutada, siis selle lingi me saame ilmselt eraldi anda. Aga me seda niimoodi avalikult ei reklaamiks, ehk praegu siis sellise kriitilise sisendita seda nagu ei näitaks. Järgmine küsimus. Kas sõnaraamat õss jääb alles? See küsimus ei ole vist tegelikult mulle. See on spetsiaalselt Peetrile. Õss jääb alles, see on kõigile öeldud, et selles ei ole minust kahtlust, mis kujulda on alles jääb see. See ei ole päris lõplikult selge, aga ta jääb alles. Jah. Kas on ka siin koha peal küsimusi, kommentaare, muljeid? Jah, aitäh ennalt. Jah, aitäh selle ülevaate eest. Väga hea, et kogu keele teave koondub ühte aknasse. Siis on seda hea sealt kätte saada. Aga küsimuse poole pealt see, et sa nimetasid, et lugesid põguselt ette ka värske keelearenduse määratluse. See ei jäänud muidugi meelde esimese ropsuga. Sa võid seda kohe lugeda, et tead, mikus on see olemas juba. Jah, aga kui nüüd mõelda, et taust oli vist see, et eesmärk on teha midagi deskriptiivset ja kui nüüd mõelda, et
deskriptiivne saab olla ju see, mis on olemas seni. Ja seda on loomulikult vaja uurida teaduslikult, aga arendus peaks viitama tulevikku, et kuidas need kaks asja siis oma vahel kokku lähevad, et deskriptiivne arendus ei ole vist väga mõttekas. Ei, jah, et me lähtume vist aru saamast, et keel areneb niigi muhulgas, et see on protsess, kus me oleme lihtsalt kaasamõtlejad ja kaasaseletajad ja uurijad. Et, aga see on teema, mis meil selgub lõplikult alles siis, kui meil see käsiraamat valmis on. Et see on esialgne definitsioon, et seal võib olla vastuolusid muidugi. Veel küsimusi? Tundub, et ei ole. Kuidas veebiga? Samuti ei ole. Meil on teadmiku kohta kõik praegu selge. Aitäh, Peeter! Aitäh!